Vwala, nou ariv enn moman, rapel bien, rapel bien ki nou touzour dan sa seri kot nou pe parl lor le brizman pou servi Lesegner. Vreman, pou servi Lesegner, fodre ou diminie, Zezi Kris, li krwatr dan ou. Zot pe konpran sa bien, se laparol de Die, se lalwa, enn lalwa divinn sa. Ou trouve, fodre Bondie la, li, li pe grandi dan nou, e nou, nou pe diminie. Mintnan, boukou inn mal konpran sa parol la. Zot krwar kan dir diminie la, ou viv dan limiliasion. Zot krwar kan dir diminie la, ou bizin pran bann pli vay kalite latwal dan magazin pou fer bann linz prizonie pou ou mete. Zot krwar kan dir diminie la, ou bizin mars plis lor simin pli, zot konpran ki mo pe le dir par la? Non, isi kan li pe koz diminie, samem nou pe fer sa seminer la, pou kapav fer bann dimoun konpran ke kan li dir ki nou diminie, ki Zezi li, li grandi dan nou, nou pe koz diminie dan lesans ke, kouma dir sa? Dan lesans ke nou bizin, nou bann mantalite, bann move mantalite payin, bann move mantalite ki nou'nn erite depi nou nesans, bann move pratik ki nou pe fer, bann, kouma sa apel, bann mesanste ki ena dan nou, tousala bizin de pli an pli diminie pou ki le karakter de Zezi Kris li grandi dan nou. Le karakter de Zezi Kris, li, se lamour. Hein, kan li pase, kan li trouv, parski Labib dir mwa, Zezi Kris, hein, dan Actes des Apôtres 10, verset 38, Labib dir mwa, Zezi Kris, kot linn pase, linn fer dibien. Me zordi, kan il s'agit bann kretien, nou trouv mazorite kretien, kot zot pase, zot ferm laport leker dimoun pou anpes dimoun vinn a Kris. Zot trouve, sa ki pe dir nou, li pa dir nou amenn enn lavi pov. Sanse diminie la, nou amenn enn lavi pov. Pena ni enn plas dan Labib dir sela. E mo kapav demanti sa levanzil de la povrete la. Mo, get sa, mo pa pe pres levanzil de la, kouma dir sa, zot a dir sa la? Levanzil de la prosperite. Non, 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 lwin de la, parski, me mo pres enn levanzil ekilibre. Vedir ant pov e ris, savedir nou pou, nou ekilibre. Savedir ni l'un pa detrir nou, ni lot pa detrir nou. Zot pe konpran ki mo pe dir par la? Nou kapav viv trankilman san ki lapovrete detrir nou, e nou kapav viv trankilman san ki larises finansier detrir nou. Zot pe konpran sa bien? Savedir nou, enn vre ris, enn dimoun ki vreman ris, se enn dimoun ki sak fwa li bizin kelke soz, lasoz li a so porte. Li pa bizin al plore, li pa bizin al fer det, li pa bizin, zot konpran ki mo pe dir par la? Ki sa sertil, boukou ena gran, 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 boukou miliar. Hein? Me malgre sa, zot leker sal, malprop, zot leker ranpli avek tou kalite rapinn. Zot pe konpran sa bien? Alor, li bon ki nou, bann anfan de Die, nou ariv konpran ke nou bizin diminie dan lesans ke tou sa bann vilenn mantalite ki nou kolporte, nou ti ena, nou santan ki nou ti ena, nou ti nesans avek, me kan nou vinn dan legliz, nou kolport li la. Hein, lazalouzi, pa oule trouv so frer arive, so ser arive, rakont tou kalite bann mansonz pou detrir, hein, detrir so frer, so ser dan leker bann dimoun. Seki mo'nn sibir boukou. Mo krwar sa ki Die pe permet mwa koz avek ou, parski mo'nn sibir bann mansonz, bann kikenn zalou. Zot kre tou kalite mansonz, zot met dan leker di pep de Die kont mwa. Zot trouve la? Zot trouve? Alor, sa bann mesanste la bizin arete. Sa bann mesanste la ki bizin sorti, diminie dan nou, pou ki Kris, le karakter de lamour de Kris, hein, li kapav grandi dan nou. Amen. Gloire au Seigneur. E sa mem bann dimoun mesanste la ki koz souvan lor le pardon. Sa bann dimoun mesanste la, ranpli ek mesanste dan zot leker la, sa mem bann ki vinn lor le pardon. Kan li pe vinn koz ou le pardon, savedir li pe dir ou, kanmem mo ofans twa, twa to bizin pardonn mwa. Kanmem li, li pa pardonn ou. Zot pe konpran? Zot trouve akoz sa mo koz bann kiksoz rar. Me seki mo koze la, mo viv li. Mo pa pe vinn pres zot verse Labib. Deza ouver zot Labib la, dan Zan sapit 8, le verse 32 e 36. Pli zoli lavi ki ena lor planet Ter, se lavi kretienn. Me malerezman, bann kretien fer lavi la vinn vilin. Zot pe konpran sa bien? Dimoun per pou aksepte Levanzil par sertenn mantalite kretienn. Ena kretien aviz li, tret bann dimoun pankor gagn Levanzil, tret li demon, tou kalite nom zot dir bann dimoun la. Zot, apre zot oule, hein? Alor, ou mem ou, ou pran koltar, ou pran drom koltar, ou vid dan bato la. Apre ou le rant dan mem bato, ou al lapes. Bizin konn servi, omwin servi ou lintelizans. Zot pou remarke toultan mo touching point lor bann anfan de Die. Die inn anvway mwa pou kapav denot bann mesanste ki existe o sin de son kor, parmi so bann zanfan, pou ki sa bann zanfan la kapav sove. Parey dan letan Izrael, boukou kapav pe dir koumsa, me kifer toultan mo pe koz koumsa? Al get lepep Izrael, lepep de Die, pep ki Die inn aki, hein? Kan zot tro fer mesanste, Die anvway so serviter koz avek zot, zot leker ferme mem, Die anvway malediksion lor zot. Pa krwar ki akoz ou enn kretien, ou, si ou kontigne avek ou mesanste, pa krwar ki Bondie pa kapav kalot ou. Zot pe konpran sa bien? Boukou krwar sa, akoz mwa al legliz, mwa, hein? Ankor enn an pa onte, letan li pas dan problem. Oh Segner, ki mo'nn fer? Ki mo'nn fer, Segner? Mwa al legliz tou le dimans. Mwa al legliz, mo met mo ladim, mwa. Mo met, non, Die pa get tousala. Die get dan nou leker, Die get sa bann mesanste, sa bann pouritir ki pe anpes so lekor fonksione normalman. Nou la mem? Alor donk, Zan sapit 8, le verse 32 e 36. Verse 32. Zezi dir, "Deki ou konn laverite, laverite pou afransi ou." Mo redir, "Deki ou konn laverite, laverite pou afransi ou." Deki ou konn laverite, laverite pou afransi ou. Pou bann kretien sarnel, kan ou dir, ki Zezi pe dir la? Zot reponn, Zezi pe dir, bizin konn li. Abe, to deza konn li, kamarad. To'nn konn li, to pa'nn aksepte li. To pe mars avek li 50 bann ane. To pe, taler gagn 100 an depi to pe mars avek li, to pankor konn li. Hein? Wi, Zezi dir, "Je suis le chemin, la vérité et la vie." Me la, Zezi pe koz, nou konn laverite ki pou fer nou, ki pou rann nou reelman. Li dir koumsa, get sa ki li dir dan verse 36, hein, sapit 8. Li dir koumsa, si Lefis, si Lefis ki'nn afransi ou, ou reelman lib. Zan sapit 8, le verse 32 e 36. Deki to konn laverite, laverite pou afransi twa. Mwa osi parey. Zot trouve ansam nou pe manze la, atansion, zot panse, mo pa dan sa kategori, fini prepar manze, lerla vinn donn ou ale, mwa mo res vant vid. Mo pa pli bet mwa, mwa osi mo pe manz ansam avek ou la. Lespri Bondie koz atraver mwa, mo pe manze mwa osi la. Mwa osi mo bizin sanzman, parey kouma tou lemond. Zot pe konpran sa bien? Me mo beni Lesegner de seki kanmem, li'nn fer mwa koumans konpran ki apel le brizman. Brizman de lom exteryer e liberasion, laliberasion de lespri. Sa ki nou pe koze pandan sa bann seminer la. Zot trouve la? Donk, Zezi dir, deki to konn laverite, deki nou konn laverite, laverite pou afransi nou. Lemo afransi ve dir sa dokiman ki'nn ekrir tou lor la pou prouve ki to'nn libere la. Nou lamem, vous autres? Hein? Eski nou lamem? Lemo afransi ve dir sa dokiman ki'nn signe, sa, inn signe, inn fini dir. Par exanp, sa enn esklav, Hein, kan koz afransi, nou pou mazinn enn esklav. Sa esklav la, li ti travay pou misie X. Trouve? Fer koumadir misie X nek dir li an parol, dir li, "Ey, to'nn libere, apartir zordi to'nn lib. To kapav fer seki to anvi." Aster pov esklav ale al dan lavil, ape marse libreman. Misie X nek telefonn lapolis, dir, "Mo ena enn esklav inn sove." Lapolis nek kol lor li dan lari. Kifer? Parski pena dokiman ki prouv sa. Nou lamem la? Akoz sa, Zezi servi lemo, li ti kapav dir, ena boukou inn tourn sa anba lao, ena boukou dir koumsa, Zezi inn dir, "Si to konn laverite, laverite pou liber twa." Non, li pa'nn dir libere, li'nn dir afransi. Lemo afransi vedir, se tou enn dokiman ki'nn pare, lerla ki prouve ki to'nn lib, to'nn libere. Amen. Alor, si misie la, si misie X, apre li'nn fini fer sa dokiman la, apre li rod akapar twa, li telefonn lapolis, li dir koumsa ki to'nn sove kot li, ler to ena drwa montre sa dokiman la, li pena drwa fer twa nanye. Amen. Me dan nou ka pou nou, se lediab ki nou bizin montre le dokiman, sa dokiman, hein, ki'nn ekrir tou ladan lor nou, inn ekrir nou liberasion ladan, nou ena drwa viv lib, lib de tou bann tantasion, lib de bann demon, lib de Satan limem, lib de tou bann move lespri, nou ena drwa viv lib. Amen. Zot pe konpran sa bien? Amen. Alor, sa se le dokiman. Le dokiman de mo liberasion. E mo krwar, e li ti pou bon ki ou osi, ou servi sa liv la kom le dokiman de ou liberasion. Amen. Si ou konpran sa, lerla, ou pa pou esklav di diab, ou pa pou toler bann vilenn mantalite di diab ki ti dan ou, ki ou'nn nesans avek, ou pa pou dakor sa, ou pou rezet tou. Amen. Deki nou konn laverite, laverite, li afransi nou. Mazinn bien, nou pe koz lor touzour liberasion de lespri, me pou ena liberte lespri, fodre dabor, get sa, ena de, toulede pe lager et sef. Ena de la, de natir. Toulede natir pe oule la, pe lager pou li elir, pou li et sef. Ena enn vie natir lontan, li konn tou taktik ki li ti pe fer pou fer nou esklav. Li konn tou sa bann taktik la, li konn bien kouma pou takinn sa nouvo propriyeter la. Zot pe konpran sa bien? Alor, seki nou, nou bizin mintnan, le nouvo propriyeter, fodre li lir so dokiman bien. Alelouya. Fodre sa nouvo propriyeter la, li lir bien sa dokiman la. Sa dokiman la, li dir ki li ena drwa posed sa teritwar la, li ena drwa posed sa. Sa dokiman la, ladan, li dir ki, li donn li drwa, li montre kot li met bann born pou montre kot so limit fini. Nou lamem? Malerezman, boukou kretien pa konn sa. Boukou kretien, zot ankor krwar ki zot ena drwa viv dan la vilenn mantalite ki zot ti ena lotrefwa. Lerla zot atir tou kalite katastrof lor zot. Kouma ouver laport o diab, kouma ouver laport a enn demon, toutswit li rantre. E kan enn demon rantre, li kal laport la ouver pou ki tou lezot demon rantre. Par exanp, si ou ena les demon koler penetre dan ou, li kal laport, li tini, li invit demon rankinn, hein, demon vanzans, li invit demon laenn, li invit tou, e tousala vinn anpir ou lavi. Zot pe konpran sa bien? Me kan ou kone dan sa dokiman la, kan ou kone ki li dir lor ou, ki Bondie dir lor ou, kan ou konn sa, dimoun dir seki li anvi. Mo pa pran kont okenn ki dimoun dir lor mwa. Non, mo konn mwa. Mo kone mo enn fis de Die. Mo pa enn zanfan Bondie selman, non. Mo ti enn zanfan ti nesans, me zordi mo enn fis de Die. Die kapav konfie mwa pou vey lor laport. Hein? Pou veye ki dimoun rantre ou pa. Zot pe konpran sa bien? Zordi, mo enn fis de Die. Mo konn mo valer. Dir mo orgeye, dir seki zot anvi, mo enn fis de Die. Seki tou seki dimoun dir lor mwa, pa pou fer mwa sanz mo desizion. Mo enn fis de Die. Mo kone mo enn fis de Die. Zot pe konpran sa bien? Alor, il faut être fils d'abord pou kapav servi. Enn zanfan, li pa kapav fer plis ki li plore, li demann bonbon. Zot pe konpran? Enn zanfan, so travay, plore, li demann bonbon. Hein? Me enn fis, li pou onte si enn fis pe bizin vinn devan so papa pou vinn plore. Kouma boukou dir, nou bizin plore pou Bondie exos nou. E sirtou dan ki liv ena sa? Hein? Ti ariv enn zour, ti ariv enn zour, kot enn lerwa, li ti malad, li ti pe mor. Die donn profet la, hein, dir li, al dir lerwa, donn lord partou dan to mezon, partou, parski to pe kit later. Lerla, kan profet la pe ale, li ankor dan lakour, Die toutswit pou koz avek li, pou dir li, mo trouv larm, trouve la, de Zakari, hein, Ezekias, hein, mo trouv larm d'Ezekias. Zot pe konpran? Donk alor, Ezekias, inn ariv, inn plore. Inn tourn avek miray, inn plore. Lerla, inn fer enn doktrin avek sa, ki mwa osi, mo bizin plore pou Bondie azout mo lavi. Aret fer lesot to. Tou kalite lansegnman ou gagne. Hein? Sa si pou Ezekias. Alor la, fodre mo plis plise ek ilser malign kouma Zob la, lerla pou mo dir koumsa la, mo dan lavolonte Bondie. Aret fer lesot to, Matlo. Zot trouve? Sakenn ena so lapel dan so manier. Nou la mem? Apot Pol, so lapel zame ti parey avek apot Pier. Nou trouve la? Ni Zak, ni Zan. Apot Pol, so lapel, li espesial. E apot Pol, se nou apot, nou bann payin. Parski Zak, Zan e Pier, se apot bann Zwif. Zot pe konpran sa bien? Apot Pol, se nou apot. E nou apot, dan 27 liv, linn ekrir 13. Dan 27 liv Nouvo Testaman, linn ekrir 13. Nou apot, linn ekrir 13. Nou apot, linn rankontre Zezi Kris dan lespri. Tonton Pier, Zak e Zan, inn rankontre Zezi Kris dan laser. Zot pe konpran sa bien? Me kanmem, mo pran konsey sa trwa la, parski zot konsey ki fer mwa rankontre apot Pol. Zot pe konpran sa bien? Konsey sa trwa apot la ki inn amenn mwa pou rankontre mo apot ki Die inn donn mwa, apot Pol. Zot pe sezi? Ok, vous sa? Nou kler la? Right, touzour dan Lik sapit 14, verse 27. Si to pa port to lakrwa e to swiv mwa, dir Zezi, to pa dign pou et mo disip. Ok? Si to pa pran to lakrwa e to swiv mwa, to pa dign pou et mo disip, dir Zezi. To kapav vinn ninport ki pli gran serviter de Die. To kapav vinn ninport ki pli gran servant de Die. Me si to pa inn brize par Lesegner pou servi li, to pa dign pou et so disip. E ki to pe ansegn lezot? Hein? Lebrizman existe depi dan Lansien Alians. Zeremi sapit 18. Zeremi sapit 18. Zeremi sapit 18. Rapel bien ki pena kontradiksion ant lafason ki Papa, nou Papa Toupwisan, ti azir avan ki Zezi vini. Zot pe konpran sa bien? E kan Zezi vini, Lesintespri ki donn komann legliz, zordi kontrol legliz, pena kontradiksion ditou ladan. Tou inn touzour travay parey. Trouve Lansien Alians, Zeremi, sapit 18. Mo fer lalektir apartir verse premie. La parole qui fut adressée à Jérémie de la part de l'Éternel en ces mots. Lève-toi, Bondie ki pe koze la, li dir, "Lève-toi, descends, oui, descends dans la maison, oui, descends dans la maison du potier. Là, je te ferai, oui, je te ferai entendre mes paroles. Lève-toi, descends dans la maison du potier. Là, je te ferai entendre mes paroles." Zeremi dir li'nn obeir. Ki ti bon avek bann profet dan Ansien Testaman, zot pa ti kouma nou zordi, zot pa ti kouma nou bann profet zordi. Zot pa ti teti, zot ti koz avek Bondie, wi, me zot pa ti rebel. Sa ki mo pe le dir par la. Zot kapav ti inpe ezite, inpe rezistan, me zot pa ti rebel. Zot pe konpran la? Kontrerman ek bann profet zordi. Zordi, bann profet zordi, li fer so latet, li dir seki li anvi dir, la, li koz ninport, hein, et cetera, et cetera. Me ekout bien, dan lekor de Kris, li bizin pli sansib ki dan Lansien Alians ankor. Hein? Si Die revel mwa, mwa enn profet, mo pou fer ke letravay ki dir mwa, trouve la? Se tou, mo ena drwa fer seki li dir mwa fer. Mo pa azout nanye, parski kan nou azoute, ena danze ladan. Ena malad ladan. Korek? Donk alor, li dir, Bondie dir Zeremi, "Leve, desann, al dan lamezon di potie." Potie, se sa kikenn ki fabrik bann po la. Ok. Alor, e vwasi, li dir koumsa, "Voici, il travaillait sur un tour." Li fini dir li la. Trouve la? La, nou trouve Zeremi desann, li dir, li pe travay lor enn tour. "La vase qu'il faisait ne réussit pas. La vase qu'il faisait ne réussit pas. Comme il arrive à l'argile dans la main du potier, alors le potier en refit un autre vase, tel qu'il trouva bon de le faire." Verset 5. "Et la parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots : Ne puis-je pas agir envers vous comme ce potier, maison d'Israël, dit l'Éternel ? Voici comme l'argile est dans la main du potier, ainsi vous êtes dans ma main, maison d'Israël. Soudain, je parle sur une nation, sur un royaume, d'arracher, d'abattre et détruire. Mais si cette nation sur laquelle j'ai parlé revient à sa méchanceté, de sa méchanceté, je me repens du mal que j'avais pensé lui faire. Et soudain", verset 9, "je parle sur une nation, sur un royaume, de bâtir et de planter." Hein? Li dir, "Mais si cette nation fait ce qui est mal à mes yeux et n'écoute pas ma voix, je me repens du bien que j'avais eu l'intention de lui faire." Amen. Amen. Nou la mem? Se laparol de Die ki mo pe dir ou la. Mo pa pe invant nanye, mo, zordi enn gro ta kretien kri, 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 move karakter, bandi, kretien bandi. Hein? Dan lekor de Kris, zordi, ou gagn bann kretien ki fer tou kalite mesanste kont zot prosin. E li pa onte, li dir li enn anfan de Die. Anfin, si li dir li enn anfan de Die osi, mersi Segner. Me si li dir li enn fis de Die, li enn fiy de Die, la ki danze. Parski enn vre fis, enn fis dan lamezon, zame li pou tisonn, zame li pou tiray so bann frer, so bann ser. Eski zot la mem? Si kikenn pe tiray ou, parski li pa ankor ariv dan sa stad fis la ouswa fiy la. Mo dakor, li enn zanfan petet, li pe lager kanet ek ou. Akoz sa ler li pe lager kanet ek ou, lerla li mal parl ou, li fer lot bann ti kamarad, li al rakont mansonz ek bann ti kamarad, pou bann la osi ay ou. Zot pe konpran sa? Sa se enn zanfan. Hein? Alor, bann zanfan Bondie, boukou konport zot, parski zot enn bann zanfan. Lor la mo kapav dir, zot pena rezon, zot, hein, me selman lor la mo kapav konpran zot. Zot enn anfan de Die. Me nou, nou bizin vinn bann fis e bann fiy de Die. Nou la mem? Bann fis e bann fiy de Die, se bann disip. Okenn disip la pa pou al dan lanfer. Me boukou kretien pou al dan lanfer. Zot pe konpran sa bien? Zezi pa inn dir nou al fer bann dimoun vinn bann kretien. Zezi inn dir nou fer vinn disip. Zot trouve? Parski enn disip, se kikenn ki responsab. Enn disip, se kikenn ki ena enn lespri responsab. Avan li fer enn akt, li reflesi. Enn disip, li reflesi avan li fer enn akt. Nou la mem? Me enn zanfan, li fer apre, hein? A Petit Gabriel, mo ti ankor zanfan alepok la. Enn ser, hein? Dan pe zwe ek so ti ser, li dan pe anvoy kout ros, li pa inn atann, enn zanfan, li osi enn zanfan. Li pa inn atann, ros la nek al tap la, eklat sa tandon la, so ti ser mor sou lekou. Li pa ti ena lintansion touy li. Me zanfan koumsa. Me dan lekor de Kris, ena enn kantite koumsa. Ler zot fini rakont bann zistwar mansonz lor zot frer, lor zot ser, lerla zot al sagrin pli tar, lerla zot al devan Lesegner. Segner, mo pa ti anvi fer koumsa, me to'nn fini touy li. Li'nn kit legliz, li'nn ale, to'nn touy li. To responsab so nam devan Die. To enn kriminel. Zot pe konpran? Mo'nn soufer boukou ek sa bann dimoun koumsa la. Si mo pa ti ena mark de Die lor mo lavi, si mo pa ti ena lapel de Die pena mwa res dan lekor de Kris, sitan mo'nn pase ek sa bann dimoun koumsa la. Zot pe konpran ki mo pe dir? Me nou ki la, zot ki pe get mwa la, sanz nou mantalite, res pou nou kapav resanble de pli an pli notre Seigneur et Maître Jésus-Christ. Amen. Zot inn trouve, isi li koz enn potie, kikenn ki enn fabrikan de bann po. Li dir larzil la trouv dan lame sa potie la. Larzil la, sa later glez la, li trouv dan lame sa boug ki fabrik bann po la. Li dir isi, letan nou pe lir dan sa Zeremi 18 la, li dir dan pe fer enn po, sa kou la po la inn al mal sorti. Li pa'nn sorti dan form ki sa fabrikan la ti oule li sorti. Ki li fer? Li rekraz later glez la. Si sa later la ti kapav rakont ou dimal ki li gagne dan lame sa potie la, ou ti pou konpran ki apele et enn disip de Zezi Kris. Nou la mem? Li bizin rekraz sa later la, rekraz li, refer li vinn mastik pou li kapav refer enn lot vaz ankor, enn lot po. Nou la mem, pep de Die? Oh, oh. Malerezman, boukou kretien dir, wi, frer, mo dakor, form mwa, me selman, sa frer entel la, li pli pa bon ki mwa, mo pa le li vinn form mwa. Mo pa le, si to servi li, mo pa pou ekoute. Ena boukou kretien koumsa. Hein? Die servi seki li anvi pou form mwa e pou form twa. Tou mesanste ki bann kikenn inn fer mwa, konsiaman ou inkonsiaman, zot inn fer bann mesanste kont mwa, me sa mesanste la inn tourn pou mo dibien. Zordi, sa inn form mwa. Sa inn fer mwa kapav ena enn karakter. Mo pa ti pou kapav koz koumsa divan ou, mo pa ti pou kapav koz avek enn talan parey. Zordi, mo ena kapasite pou konpran mo lotorite an Kris. Nou la mem? La libération de l'esprit. Pou ki nou lespri libere, fodre ki dabor nou lom exteryer, fodre li gagn enn rakle, nou lom exteryer, parski li enn bandi, li mesanste. Ou trouve la? Si lam enn kretien an bonn sante, sa kretien la, li mem lom ou lafam ou lademwazel ou le zenn zan ki pli ere lor later. Me si sa lam la malad, li pir ki Satan. Li fer kiksoz ki zame Satan mem inn fer. Zot pe konpran sa bien? Akoz sa, dan Zeremi touzour dir, le cœur de l'homme, li tortie. Kone ki savedir tortie ou? Ler mo realize mo leker, hein? Mo dir, Segner, hein? Mo prefere brize pou ki mo port bann fri. Zot rapel nou ti lir dan premie zour, hein? Dan Zan 12 par la, le verse 24, mo krwar bien. Li dir koumsa, si sa lagrin la, si kan li tom anter, si li pa tom anter dan later, si pa met li dan later, zame li pou mor. E si li pa mor, pa pou ena okenn fri ki sorti dan li. Nou la mem? Kan nou met enn lagrin anba later, nou met li avek le bi ki demin nou gagn fri. Zot konpran? Nou rekolte kiksoz de sa lagrin la. Me si lagrin la tom lor later kelkepar, dan lalwes kelkepar, anba pikan loulou, li pa mor, li pou res, wi, li dir, li pou res sel ziska li pouri, li pa pou zame port fri. Kretien ki, ena bann kretien, mo pa pou ekout, mwa mo pa pou ekout lom. Ena bann kretien, mo pa ekout lom. Mwa, mo pa ekout lom. Pran bann verse pou mete, modi swa lom ki se konfie dan lom. Touzour dan Zeremi ki ena sa verse la. Ou trouve la? Alor, mo pa pou ekout lom, mwa. Trouve? Wi. Enn zour, mo ti dan enn travay, mo ti sef dan enn travay a Lil Moris. Lor Port Louis Waterfront. Ok? Donk, alor, ti ena enn kikenn, sak kou li maron, sak kou li maron, li pa pran zouti dan gramatin. Me kan gran sef la pase, li galoupe, li nek pran zouti ninport ki travayer, li fer sanblan li pe travay. Enn zour, mo avoy li aste dile pou mwa dan bazar, pou mo resi reyni sa 71 dimoun la, mo koz ek zot. Mo dir, si kan Misie X vini, si zot les intel pran, selwi ki les intel pran so zouti, mo met li deor toutswit. Vey ou zouti. Les Misie X trouv li. Letan li pa kapav, vre Misie X pase, li soke. Kontrer, misie la dir mwa koumsa, "Mais celui-là, qu'est-ce qu'il fait?" Ou trouve? Mo get li, mo dir, "Ki to pe fer la?" Mo gagn lokazion, hein. Ou trouve? Lerla, so, wi, avan sa, toulezour, letan pou donn li travay, pies travay, li dir li pa pran lord avek lom. Li pran lord ek seki lao. Sa kout la, letan li al koumans trouve dife lor li. Lerla li koste ek mwa, li dir mwa, "Be, ou fer distribision pou tou bann dimoun, tou bann lezot, me ou pa distribie travay." Mo dir li, "Al get seki lao la, dir li donn twa travay." Trouve la? Mo dir li, "Get seki lao la, kot to pran lord la, dir li donn twa travay. Mwa, mo pa pou donn twa lord." Trouve la? Me mo fer twa kone to pe gagn met deor biento. Trouve? Ah non, non, apartir sa zour la, koumans, me mo al pran lanket lor li, lerla, dan lazourne, mo pran lanket lor li, mo al kone ki li dan lekor de Kris. Pou mo pa dir dan mision. Ou konpran la? Finalman, mo dir. Donk alor, akoz sa misie la pa pran lord ek lom, li pran lord ek seki lao la. Korek? Lerla, mo al konpran ki li dan lekor de Kris, li dan legliz, kelkepar. Mo apel li, mo dir li, "Eski li vre? Eski li vre?" Enn kretien evanzelik. Dir mwa, "Non, enn kretien pantekotis." Mo dir, "Ok, ah, se bien." Mo dir li, "Depi zordi, mo fer twa kone, mo pa pou fil twa. To fer enn mwin nimero ek mwa, mo met twa deor parski to pe blasfem le nom de Jésus." Li dir mwa, "Ou osi ou enn kretien?" Mo dir li, "Dapre twa." Lerla ki li al kone mo enn kretien. Mo dir li, "Mo fer twa kone, to mem mo pou kraz to kor plis. Parski akoz twa, le nom de Jésus Christ pou blasfeme." Trouve la? Wi. Petet ou trouv mwa move. Al rezone, ale al fer ou rezonnman, travay pou trouve, ou trouve? Lerla, depi sa, sa kikenn la, li obeir. E les mo dir ou, ler mo demisione dan sa konpagni la pou mo gagn enn of pli meyer dan lot konpagni, mo pe ale, mo pran li, mo al rekomann li avek le gran sef, telman li sanze, li transforme. Zot pe konpran sa bien? Hein? Pa zordi ki mo pe vinn koz avek ou transformasion. Mazinn Port Louis Waterfront kan ti pe fer, ki lane, depi sa lepok la, trouve la, mo konpran ki apel latransformasion avek Die. Sinon, mo ti pou aksepte tou sa bann betiz, tir lor mwa, fer avek mwa tou zafer, laster ti pou leve. Ou konpran la? Me non, ler sa vini, mo dir, toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Kan enn difikilte vini, kan enn problem vini, mo konstat mo leker, mo gete si mo ankor kontan Bondie. Ler mo trouve mo kontan Bondie, mo dir, "Oh, Satan, ek to bann demon, mo fer zot kone mo kontan Bondie. Sa mesanste zot pe fer la, li pou tourn pou mo dibien." Amen. Akoz sa ki zordi, ou trouv mwa koz koumsa avek ou, parski mo kone ki toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Ena boukou pres lor la, me li kraz so ti ledwa, li detrir ou. Nou bizin viv seki nou prese, nou pa pres seki nou pa viv. Zot pe konpran la? Nou pres seki nou viv, nou viv seki nou prese. Hein? Mo kontan sa ti rezonnman ki sertin dirizan dan nou lil kontan dir, li dir, hein, prodwir seki ou manze e manz seki ou prodwir. Zot pe konpran? Mo 100% dakor avek sa rezonnman la. Koumsa ki fer enn pep vinn otonom. E koumsa ki fer enn kretien vinn otonom. Zot pe konpran sa bien? Zot pe sezi la? Alor donk, pou montre ou ke sa kretien ki li vini, li swiv legliz, me deki dir li, li fer enn erer, deki dir li, li fer enn tor, li kite, li ale, hein? Mo lapriyer kan li ale, mo dir, "Segner, ninport ki kote li al kasiet twa, to tray li, travay li, kanmem li sanz 50 legliz, me ki li vinn to disip." Amen. Zot pe konpran sa? Hein? Ena boukou koumsa. Zot oule servi Lesegner, me zot pa le forme. Pa koz zot formasion, hein. Si koz formasion, dife lor twa, dife lor twa, paster, dife lor twa. To fami pou blame la, zot pou koz ninport kwa lor to fami la. Zot pou zaze, zot pou dir tou kalite kiksoz lor twa la. Parski to pe koz formasion. Akoz sa ki boukou paster, mo krwar, zot per sa, pou pa perdi kretien la, zot pa dir li laverite. Les mo dir ou enn zafer, mo dir sa sinserman, de tou mo leker. Zot oule ale? Ale. Si an 87, mo'nn rant Rodrig, mo ti ena zis mwa ek mwa, hein? Me kan mo rankontre avek les Assemblées de Dieu, nou depas sinkantenn, nou pe ale, kapav dan 80, hein, nou pe ale mem, hein? Be, si zordi zot tou ale, mo kone pou ariv enn letan, lakour plin. Zot pe konpran? Wi, be, li koumsa. Me seki sinser, li pou reste. Boukou ti kit Zezi, ti ale, me seki sinser ti dir Zezi, "Twa ki ena laparol de lavi eternel, ki nou pou kit twa, kot nou pou ale?" Zot pe konpran sa bien? Zot pe sezi? Hein? Sa mem ki, zordi, boukou legliz pe pres pese, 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 pese. Ale enn pese, pese. Ki pe le dir par la, la? Pese, computer, apre ki dir devan la, P la, ki? Hein? Ah, alor, sa enn pese la, sa? Hein? Kantite pres lor pese, pese, pese. Vre pese la, se enn kretien, li kapav deklar bon, me ki li pouri andan. Sa vre pese la. Enn kretien ki li pa dan so lakok. Kom dir, kom Ipokrat. Hein? Enn kretien ki li zwe rol prezidan dan fim la, me ler gete li pa mem enn balayer lari. Ler gete petet. Zot pe konpran? Ah, sa ki pese. Sa enn pli gro pese la, sa. Zot pe konpran la? Ler gete li enn akter dan fim. Enn akter, zepol lao. Me si to rant enn tigit kouma to tous so ti ledwa, to kone ler li reveye andan la, reveye dimal lor twa. Zot pe konpran? Nou bizin, nou lom interyer bizin transforme. Efezien. Leliv Efezien. Nou la mem, pep de Die. Hein? Zot konpran? Konpran mwa kouma mo dir zot la. Mwa osi, mo parey kouma zot. Me mo kapav garanti zot, pa bizin zot per, mo kapav garanti zot ki, peti a peti, mo pe fer zefor la. Mo pe les mwa gagne peti a peti par Zezi Kris, mo Segner e mo Met. Zot pe konpran sa bien? Sa les nou gagne la pli inportan ki nou deklar nou fini gagne, me nou pa gagn ditou par Kris. Zot pe sezi mwa lor la, hein? Ok, nou ale. Efezien, sapit, wi, si ou le, nou get li dan, wi, wi, dan sapit 4, wi. Efezien, le sapit 4, vwala. Apartir verse 17. Voici donc ce que je dis et ce que je déclare dans le Seigneur. Ekout mwa bien. Apot Pol pa ti kouma Pier, li, hein? Apot Pol pa ti kouma Pier. Deza, enn zour, li ti repran Pier dan Galasi. Pier ti pe amenn enn rol ipokrit. Pol ti repran li dan Galasi. Zot pe konpran? Parski Pier kapav dir sa rouz, me ler danze vini, li dir non, li ble. Parski Pier ti renie Zezi Kris mem. Li ena sa karakter la. Me apot Pol dan pou dan. Zot pe konpran sa bien? Kan apot Pol dir kelke soz, mo aval li, mo krwar li, parski mo kone li'nn viv li. Zot pe konpran mwa bien lor la? Pier kapav donn mwa enn konsey, parski zot pa, kan ou ale, ou al rod konsey par la, kouma apel sa bann landrwa donn konsey la, la? Hein? Inn gagn problem dan fwaye, ou al rod konsey. Hein? Li for posib sa bann dimoun pe donn ou konsey la, zot fwaye mem pouri. Me selman zot pe fer enn zefor, parski pey zot pou sa, zot pe fer zot zefor, zot best pou zot donn ou enn bon konsey. Me dan zot, zot pe mor, zot fwaye pe pouri, pe eklate. Me tandis ke apot Pol, li, kan li donn enn konsey, se kiksoz ki li'nn viv. Akoz sa, mo ekout apot Pol. Dimoun dir seki anvi, sa 13 liv apot Pol la, mo bwar li. Zot pou remarke pli souvan mo lor bann liv apot Pol, parski se mo apot. Se ou apot. Inn anvwaye pou nou. Si li anvway enn sef pou ou, savedir ou pou konpran so langaz. Nou la mem? Zot pe sezi? Si pran mwa, enn kreol, al fer mwa vinn sef dan pei arab, pou ena problem. Zot pe konpran? Si pran enn arab, fer vinn sef dan Rodrig kot koz kreol, pou ena problem. Me si anvoy enn kreol mem vini, nou konpran so langaz, matlo. Be apot Pol, se nou apot. Ok? Ephésiens, le chapitre 4, verset 17. Li dir, voici donc ce que je dis et ce que je déclare dans le Seigneur, c'est que vous ne devez plus marcher comme les païens qui marchent selon la vanité de leurs pensées. Nou kontigne, gard ou Labib la mem la, nou pou kontigne. Enn terin ki pli danzere ki ena dan nou, se nou fakilte de panse. Nou la mem? La faculté de nos pensées. Lamem ki lediab fer tou, fer tou e pou tou pou gagn enn anfan de Die. Sirtou kan nou koz anfan. Li pa kapav gagn disip, hein. Lediab pa gagn disip. Li gagn enn anfan de Die. Sa li gagn par grap sa, koumadir rezin li nek kase lor pie, li gagn boukou dan lemond antie, li gagn boukou bann anfan de Die. Me li pa pou gagn zame enn disip. Zot pe konpran sa bien? Enn terin ki, si, konpran bien, si Die ti permet mwa rant dan lespri tou, dan lekor tou kretien, sel terin mo ti pou vey plis, se lapanse. Parski lediab lamem li fer pli gran batay, lamem li amenn pli gran batay la, parski si li reisi infiltre so bann panse satanik, demoniak dan ou, li fini gagn ou. Par exanp, ena kretien, li ti telman pros avek lepaster, mo'nn trouv sa Moris, li telman pros avek lepaster, me lepaster la ti, kouma dir sa an franse, kouma dir, gat li, wi, vwala, mo'nn gagn lemo, hein? Wi, paster la ti ek li, gat li, tou so letan, kouma paster la ti git li, li ek paster la. Mo ti touzour kone ki pou ariv deryer, me selman mo pa mo devwar, mo ti pou al dir sa osi, mo ti pou pas an mal. Ok. Lerla, enn zour, enn lot kikenn nouvo inn vini. Paster la donn tou letan avek sa nouvo la. Ok la? Zot pou konpran kifer mo koumsa, kifer mo azir lekontrer. Zot pou konpran kifer enn dimoun li nouvo, li ansien, mo tret tou dimoun parey. Parski dan mo travay, kan mo pran bann responsabilite, mo tret tou sa travayer la parey. Parey kouma mo tret mo zanfan dan mo lakaz, mo tret zot parey. Zot pe konpran? Me malerezman, kan nou laser ki debout, ena touzour tandans nou ena enn ti preferans pou X, pou Y, pou Z. Sa se imin. Me mo beni Lesegner, li kapav fer mwa pran konsians de sela e delivre mwa de sa, parski li osi move. Letan paster la, sa kou la, pran letan avek li, normal, enn nouvo inn vini. Paster la anvi pou li pros avek li enn tipe. Sennla la, li get sa, li koumans zalou. Li koumans koz deryer ledo paster la, li dir paster la inn sanze avek li. Paster la pe zwe enn rol ipokrit, etsetera. Li koumans dir bann kiksoz lor paster la. Telman li'nn koze, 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 mwa mem li'nn deza koze tou. Mwa, mo'nn remet li dan so plas. Zot pe konpran? Finalman, laper rant dan li. Zot inn trouve kot ki pou arive la? Satan fini gagn so panse. Laper rant dan li, li per, atansion sa paster la al konn sa. Eski li pou res la? Li pou sove, li pou ale. Ler li pou sove, li pou ale, eski li pou al dir dimoun koumsa, mo'nn ale akoz mwa bon, mo ti move laba, mo'nn doute? Non. Li pou kritik paster la, li pou dir tou kalite kiksoz lor paster la. E lor fami paster la, tousala, li pou expoz tou. Hein? Zot trouve? E enn parmi bann soz osi, mwa, mo'nn gagn li, san ki mo azir koumsa, mo tret tou bann kikenn travay dan leservis avek mwa parey, me malgre sa, mo'nn gagn bann kikenn ki sorti kot mwa, ale, hein, al rakont ninport kwa lor mwa, bann mansonz lor mwa, etsetera, ouswa sertin anrezistre mo reynion, tou sa, ena, hein, anrezistre mo reynion. Get la, mo pa anpes ou anrezistre, parski seki mo pe dir la, mo dir li kanmem devan pli gran instans. Mo pa per. Parski mo pe dir laverite. Zot trouve, ena, sa osi, ena anrezistre mo reynion pou al lot kote, pou gagn pli bon lot kote, tou sa bann zistwar la. Donk, me, finalman, sa boug la inn ale. Trouve, li ale an fami. Li gognard, li koz tou kalite kiksoz lor paster la. Trouve la, ki'nn arive? Laper inn rantre. Hein? Met sa bien dan ou latet. Laper, nou pa pe koz lor laper la, me mo redir seki mo'nn dir kan mo ti prese an direk dan lepok konfinnman. Deki ou les laper gagn enn ti plas dan ou leker, ou enn fam ou enn om, detri. E detri totalman, konpletman. Laper, sa enn pli visie ki ena, zarm pli pa bon ki ena dan lame di diab kont bann zanfan Bondie. Nou la mem? Deki ou per, dife lor ou. Ou doute osi, ou ankor kapav asiz lor sez la. Me kouma ou trouv laper vini, sez la pa kapav tini ou pwa. Parski laper lour, li lour, lour sa. Li kapav kas sez la tou. Akoz sa ki mo dir, pa per, si per, res lakaz. Pa per. Ou trouve? Pou montre ou ke lediab atak dabor nou panse. Abe kan Zezi dir koumsa, si kikenn anvi swiv mwa, ki li port so lakrwa, sinon li pa dign pou et mo disip. Ou pa panse ki sa fakilte ou panse la, ou bizin met enn netwayaz ladan, ou pa pans sa ou? Ki pou vinn netway sa pou ou? Boukou kriye Lesintespri. Fer Zezi vinn netwaye. Me Zezi rakont enn zistwar, li dir koumsa, kan sas enn move lespri dan enn kikenn, lespri la ale, li trene gos drwat. Dan li pe trene laba, li trouv li pa alez. Li retourn ver lamezon ki li ti ete. Ler li arive, li trouv lamezon prop, orne, me pena enn met ladan. Ki arive? Li retourne, li ale, li pran set lespri pli mesan ki li. Lakaz sa dimoun la vinn pir ki li ti ete avan. Koumsi omwin li pa ti aksepte Zezi koum so Segner dabor. Zot pe konpran? Zot pe sezi? Savedir Zezi pe montre ki sa mezon la, hein, sa lekor la, ki sa lespri inpir la ti ete la, se dimoun la, li bizin invit enn met ladan, met enn kikenn pou kontrol lakaz la. Kikenn la, se Zezi. Zot pe konpran? Se ou ki bizin invit Zezi pou ki bann demon pa fer kronik dan ou lavi. Hein? Se ou ki bizin invit Zezi. Hein? Ou al dir Zezi, "Oh Segner, ala li pe esper ou kas kabose, kabose, apre la ou kriye, vini, vinn fer sa." Zezi pa nou ti garson lekous, hein? Fer bien atansion, hein? Boukou kretien krwar ki zot priye dan lesans koumsi zot pe donn Zezi enn sak, zot dir Zezi, "Ale al fer mo kours, ale al aste mo legim, al aste mo laviann, al aste pwason pou mwa." Koumadir Zezi inn vinn, e ou la? Jésus est le maître suprême. Amen. Mo ankoler kan dimoun, kan kretien blasfem mo Zezi, mo ankoler. Kan kretien konport li dan enn lavi malprop pou ki mo Zezi Kris, ki mo pe servi, blasfeme, mo ankoler. Zot pe konpran? Zezi se le met. La nou trouve Pol pe dir avek nou bann kretien, parski le liv Efez, le liv Efezien, zis pou fer ou konpran, tansion boukou dir koumsa, be non, la ti pe koz ek bann Efezien selman. Me kan mo pou get Lepit aux Éphésiens, touzour sapit 1er, verse 1er, li dir, Paul, apôtre de Jésus-Christ par la volonté de Dieu, aux saints qui sont à Éphèse, apre li dir, et aux fidèles en Jésus-Christ. Savedir, akoz mo an Zezi Kris, Pol li mo apot. Apre, ena lot plas ki li dir, inn avoy li, dan Efezien la mem, sapit 3, mo krwar li dir, inn avoy li apot de payin. Bann nou la, ki pa Zwif. Ena boukou inn kokin tit dir nou, nou bann Zwif. Nou pa Zwif, nou. Zezi Kris ki Zwif. Zot konpran la? Me nou, nou enn bann payin ki gagn lagras Bondie. Nou pa merite. Personn pa merite. Al lir dan Romin 11, ou ava trouve ki olivie sovaz. Nou se olivie sovaz ki grefe lor olivie fran ki e lepep Izrael. Zot pe konpran sa bien? Zot trouve? E Pol pou dir dan Romin la, Romin 11 la, li dir, pa tro vante, enn pake pe tap lestoma zordi. E twa, aret fer gayar, hein? Pol dir koumsa, pa tap lestoma. Parski si Bondie pa inn ena, si li pa inn ena pitie pou pep Izrael, li met zot apar pou li gref nou, bann payin, lor sa tron la, me ki ena, li nek ras sa gref la, li tir li, li zet laba pli fasil. Pou grefe la ti pli difisil. Pou grefe la, inn bizin kout lavi de son Fils unique, Jésus-Christ. Me pou ras gref la, enn nanye ditou. Fode nou aret gran nwar osi dan lekor de Kris, ena tro boukou bann gran nwar osi, hein. Trouve? Donk alor, lerla, nou trouve, sa mem ki mo dir, nou bizin forme, forme pou servi Lesegner. Li dir nou koumsa dan sa sapit 4 la, Efezien 4, le verse 17, nou trouve, li dir, pa mars kom bann payin ki mars selon la vanité de leurs pensées, verse 18. Ils ont de l'intelligence obscurcie. Ils sont étrangers à la vie de Dieu. Kisannla étranger à la vie de Dieu? Se sa bann payin ki lintelizans obskirsi. Me kan nou osi kretien, nou pa les nou forme, nou pa les Kris forme dan nou, li pe met nou dan mem nivo, parski li dir, pa mars kouma bann la. Savedir ki zot, zot koumsa, savedir si nou, nou al fer kouma zot, nou gagn mem benefis ki bann la gagne. Zot pe konpran? Si nou apel li benefis. Donk alor, Ils ont de l'intelligence obscurcie, ils sont étrangers à la vie de Dieu à cause de l'ignorance qui est en eux et à cause de l'endurcissement de leur cœur. Kan enn kretien andirsi, enn kretien ankor kri, ankor vivan, nanye pa ankor sanze dan li, kouma kraz so ti ledwa, li sote, li ronfle, alor, se imazine kouma laparol de Die pe koz ek nou aswar la. Zot pe konpran sa bien? Hein? Ena boukou gayar, diakon, li krwar akoz li nek inn vinn dan mision, li krwar kan rant dan mision, li pe al dan lesiel. Enn kantite dimoun mision pe al dan lanfer. Mwa ki pe dir zot, mo konn laparol de Die. Parski Zezi oule form bann kikenn. Amen. Hein? La mission de Jésus, se form nou pou nou resanble li de pli an pli. Nou pa lir sa dan laparol? Hein? Dan 2 Korintien 3, li koz lor la kler. Donk alor, li form nou. Li form nou. Dieu est esprit, li form nou pou nou et à l'image de son Fils. Nou trouve, li form nou pou nou resanble Zezi. Pou nou osi nou ena lamour ki Zezi porte. Hein? Pou ki nou osi nou ena konpreansion, nou ena sazes, lintelizans ki sont an Zezi Kris. Li dir pou ki nou ena mem panse, mem santiman ki et an Zezi Kris. Zezi ti ena enn santiman fer dibien, kot li pase, li ti fer dibien partou, en guérissant ceux qui est sous l'empire ou sous l'emprise du diable. Koumsa li dir dan Actes des Apôtres, chapitre 10, verset 38. Zot pe konpran sa bien? Amen. Ah, kretien, anou tranble, anou aret vante, hein, aret fer vantar, hein, anou tranble devan notre Dieu. Me devan Satan, non. La mo pous tou mo lorgey devan Satan, devan so bann demon. Me tandi ki devan Die, mo kourbe. Parski mo pa merite seki inn donn mwa la. Sa lavi de Die la, lavi eternel ve dir lavi de Die. Sa lavi Bondie la, mo pa merite, mo pa'nn fer nanye de bon pou gagn sa. Zot pe konpran sa bien? Pou mo viv dan lape zordi, lape. Ou kone kisannla kapav dir mwa, lor later, li trouv enn plas ki vann lape? Lape pa vann dan farmasi. Lape pa vann dan bazar, pa vann dan bann gran sikirsal, dan bann gran, et cetera. Non. Lape, tou, lape, se enn personn. Dan Efezien 2 mem, lape, se enn personn. Trouve la? Se Zezi Kris. Li tousel inn kapav fer sa de nasion la vinn enn. Savedir, lepep ebre avek lepep de legliz. Nou la mem? Lepep ebre avek lepep de legliz, de miray diferan, li kraz baraz la, li fer toulede vinn enn. Al lir Efezien 2 kot ou, pran letan lir li, ou pou konpran. Trouve, apot Pol pa ninport kisannla. Akoz sa ki mo ferm leker avek bann dimoun ki koz kont apot Pol, mo ferm leker avek zot. Mo pa ekoute mem, mo pa anvi ekoute mem. Ou trouve? Donk alor, la li dir nou, sa bann kikenn la, akoz zot lignorans, akoz zot landirsisman zot leker, ki zot lintelizans inn obskirsi. Efezien 4, 18. Le verse 19. Zot inn perdi tou santiman. Zot inn livre zot a bann disolision pou zot komet tout espes dinpirte zwint a lakipidite. Ou trouve la? Ou trouve? Olie mo vinn dir ou aret pese, aret fer pese, aret fer pese, kan tandi ki mwa, mo pa kone ki savedir aret fer pese la. Be, les mo explik ou ki sa, kan nou reysi delivre totalman de sa bann zistwar mo pe dir ou la, kouma ou le dir sa? Nou fer enn pa zean dan le royaume de Dieu. Zot pe konpran? Hein? La, li dir, verse 20, Pol dir, la Pol tourn avek nou, avek mwa dabor, ki pe ansegn ou la aswar la, e avek ou ki pe ekout mwa, pe inport kot ou ete. Pol dir nou, mais vous, ce n'est pas ainsi que vous avez appris Christ, si du moins que vous l'avez entendu, et si conformément à la vérité qui est en Jésus, vous voyez là, c'est en lui que vous avez été instruits à vous dépouiller. Vous dépouiller. Mars avek Zezi Kris, se enn lavi depouyman. Nou la mem? Eski li pe dir ou, aste latwal kaki, fer iniform, hein, pou, koumsi ou dan lapwint lagel la? Eski sa ki li pe dir ou depouye? Eski li pe dir ou, ou pena drwa manze kouma tou imin, ou bizin aret manze, aret abiye? Eski li dir ou sa la? Non! Depouye de to bann move mantalite. Avan to vinn met lalwa, avan to vinn rod ansegn lalwa, avan ki to rod fer kwakeseswa, depouy twa de to bann mesanste, to bann move mantalite, to mansonz, to bann konfizion ki to amenn dan lavi lezot. Sa ki apel nou pou fer. Sa ki apel nou. Boukou pa kontan mwa, e pa kontan mwa osi. Apre tou, mo Zezi mem. Wi, Zezi mem. Hein, mo konn sa. Hein? Ki mo bizin ankor plis kan Zezi kontan mwa de zot. Hein? Hein? Ler li pe dir koumsa la, c'est en lui, hein, verset 21, so deziem parti, c'est en lui que vous avez été instruits à vous dépouiller, eu égard à votre vie passée, du vieil homme qui se corrompt par les convoitises trompeuses, et, verset 23, à être renouvelés dans l'esprit de votre intelligence, et verset 24, et à revêtir l'homme nouveau créé selon l'image de Dieu, selon Dieu, dans une justice et une sainteté que produit la vérité. Laverite, kan nou mars dan laverite, laverite prodwir enn bann kalite dan nou. Sa bann kalite ki laverite prodwir dan nou la, fer nou resanble notre Dieu. Zot pe konpran sa bien? Ah. Ou sas enn demon. Demon la kone ou kamarad avek li parski so kamarad res dan ou, zot de, hein? Fer koumadir mo sas enn demon mal. Hein? Aster demon la trouve enn demon femel dan mwa, so 35 sa. Hein? Eski demon la pou obeir mwa? Hein? So 35 dan mwa, mo sas li dan enn lot dimoun. Eski li... Kontrer, li pou fer tou pou mo koste avek sa lot dimoun la, hein? Parski pou li kapav gagn so maryaz. Zot pe konpran? Alor, fodre ki nou debaras nou de tout sort de demon. Konpran sa bien? Koman? Hein? Get sa. Nou sas demon. Bien souvan, defwa, nou sas demon. Ena boukou ki pas tou zot letan sas demon. Me kiksoz demon la kot zot. To sas li, me to gard so kiksoz la, me to pa pe, e ou la? Hein? Hein? Alor, pou li pa revinn kot twa, mon ami, donn li so bagaz. Donn li seki pou li, li pa pou revinn ankor. To sas li, me to gard so kiksoz kot twa. Hein? To pe sas li, me selman dan to leker ena laenn pou to frer. To pe sas li, me dan to leker ena zalouzi kont to frer akoz li pe reysi, twa to pa reysi. To sase mem. Me zalouzi la pa pou demon la, sa? Hein, to gard so kiksoz, apre to sas li. Rann li so pake, les li ale. Zot pe konpran? Akoz sa ki nou trouve, mo pa perdi letan avek sa bann zistwar demon, demon la. Zot trouv mo perdi letan avek? Non? Hein? Mo vini, mo prezans mem. Mo pa tous dimoun la, dimoun la pe, si li pou tonbe, li tonbe, si li pou delivre, li delivre. Zot trouve? Zot pe konpran? Kifer? Parski sak seans ki mo pou gagn zafer avek bann demon, mo examinn mwa dabor. Si mo ena enn ti koler dan mwa, mo garanti zot, mo pa pou sas demon la. Me wi, akoz sa ti koler, parski, gete kan mo dir sa, hein, mo pe explik zot, mo pou explik zot an detay pou zot konpran. Atansion, mal interprete. Mo ena enn koler dan mwa. Me mon ami, avan ki mo al rod sas demon dan sa lot la, met mwa devan Die, mo met mwa devan Lesegner, mo les mwa Delivre de sa koler la. Lerla kan mo vini, demon la kone dife lor li. Zot pe konpran sa bien? Parski li pa pe gagn, li pe rode enn ti pwin dan mwa pou li, li pa pe trouve. Eski zot konpran? Ah. Bizin depouye bann la. Hein? Depouye, get ki li dir nou la. Nou bizin depouye, depouy nou lavi pase. Depouye de nou lavi pase. Ekout sa, ekout sa lipokrizi ki dan bann kretien la. Malerezman, sa boukou osi dan bann kikenn ki pli o nivo, bann sef. Zot trouve la? Ekout sa lipokrizi la. Avan nou vinn a Kris, mo fer enn soz, hein. Avan nou vinn a Kris, nou ti pov. Lapovrete, demon ki regn, ki dominn nou, ki rod kontrol nou, ki rod dikte nou. Korek la? Ler nou vinn a Kris, nou konn sa. Nou kone. Alor nou, nou gagn lafwa pou nou sas sa demon lapovrete la, pou nou vinn ris. Konpran mwa la, hein? Be sa demon palab, demon ipokrit ki dan nou la. Me kifer nou pa sas li parey kouma nou sas demon lapovrete? Eski nou kler? Sa demon skandal ki dan nou ki fer skandal la. Sa demon mansonz ki fer nou koz manti la. Kifer nou pa sas li di mem nivo ki nou sas demon povrete? Enn lipokrizi alor. Lerla li vinn enn lot sef demon ankor, be lipokrizi. Zot pe konpran, hein? Be Labib apel nou pou depouy nou. Mars avek Zezi, se enn lavi de depouy. Nou bizin depouye. To pa kapav deklar to mars avek Zezi. Ah, mwa, to kritik lezot dimoun ki pa pe mars avek Zezi, me to pe, hein, to pe bam, to pe bam, to pe drive, to pe, hein, hey! Kot pe ale to zistwar la? Hein? To pe, hein, tou letazer, letazer pe kritik twa, ler to pa rant dan laboutik la. Hein, to mars avek Zezi. Eski to enn temwin Zezi la? Bizin depouye. Trouve? Donk alor, li bon ki nou konpran tousala. Enn an so limit, sa bann zistwar. Enn an so kot li koumanse, enn an kot li fini, sa. Zot pe konpran sa bien? Zot pe sezi? Hein? Depi avan mo konversion, deza, mo pa ti ena sa labitid ditou. Mo pa ti, sa mem pou trouv mwa anba enn laboutik. Trouve la? Bon, be, mersi Segner. Trouve? Lwin de la, mo pa pe port zizman lor personn. Me mo pe dir ou, anou aret fer ipokrit. Ki zot dir? Anou et noumem. Mo seki mo ete mwa. Akoz sa dimoun gagn kritik pou kritik mwa. Parski mo seki mo ete mwa. Hein? Si mo pa ti seki mo ete, si mo ti fer sanblan, bann fo sanblan, si mo ti rant dan enn lapo akter, me ler gete mo bandi dan fim la. Hein? Me ou ti pou trouv mwa akter, ou ti pou kontan, mo dan kostim, mo akter, mwa, pa vre? Me non, mo viv seki mo ete. Ler ou fini kritike, ki pou arive apre? Eski ou kritik pou tir enn koude dan mo lavi? Hein? Eski ou kritik pou demini enn lane dan mo lavi? Non. Me mo viv seki mo ete. Si tou kretien ti viv koumsa, lerla, kan to seki to ete, lerla dimoun, ler dimoun la pe kritike, to al pran konsians ki to ti dan enn move leta, lerla to sers pou to sanze. Zot pe konpran sa bien? Ah, fode nou aret zwe sinema, bann la. Bizin aret zwe rol, zwe sinema. Ki zot dir? Mars avek Zezi, enn lavi de depouyman. Me malerezman, ena inn mal ansegn sa, dir sanse nou bizin pov. Me sinon Paul pe kontredir limem kan dan 2 Korintien sapit 8, verse 9, li dir, "Vous connaissez la grâce de Dieu, hein? La grâce de Jésus-Christ, ki li, etan ris li ti ete, li fer li vinn pov pou ki nou, nou anrisi." Enn zour, enn kikenn, mo manz ar enn kikenn dan Moris, wi, pe vinn dir mwa, ape koz povrete spiritiel. Mo dir li, be si Zezi ti enn ti pov spiritielman, si Zezi ti enn fou, li ti pou kapav fer tou sa mirak li fer la? Hein? Parfwa, zot trouve kouma nou mal konpran laparol? Hein? Isi, li pe koz bel e bien larises, larises normal. Zot trouve? Kouma mo dir zot touzour, mo pena milion lor mo kont an bank, me mo enn miltimilioner. Kan mo mank enn zafer, mo gagn li. Mo pa bizin al zene pou mo gagne. Zot pe konpran sa bien? Kan mo mank enn zafer, mo gagn li. E ki pli ris ki mwa ankor? Parski bann dimoun ki ena milion lor karne, parfwa, labank ki pe kontrol zot, zot pou dir, "Sorry, misie, tire." To kas pou twa, dir zordi pa pou kapav tire, ouswa la li ale an retar, long lake, li pa reisi, labank ferme, li pa reisi. Pourtan so kas pou li. Me tandi ki mwa, non. Tik o tak, kan mo bizin enn zafer, mo gagne. Mo papa kontrol tou. Zot pe konpran? Hein? Alor, eski zot pe konpran mwa la? Nou bizin, li dir koumsa, nou bizin dépouiller aussi du vieil homme qui se corrompt par la convoitise, vieil homme, natir adamik ki dan nou. Samem Zezi dir, si kikenn oule swiv mwa, li port so lakrwa. Li pran plezir dan les li depouye de sa vieil homme la. Zot pe konpran sa, zot? Depouye de sa vieil homme la. Hein, nou fer enn ti letour dan Romin, nou pou termine. Romains, le chapitre 6. Li dir dan verse 5. Romains chapitre 6, verse 5 ek 6, ek 7. 5, 6, 7. En effet, si nous sommes devenus une même plante avec lui, lui là c'est Jésus, par la conformité à sa mort, nous le serons aussi par la conformité à sa résurrection, sachant que notre vieil homme a été crucifié avec lui, afin que le corps du péché fût détruit, pour que nous ne soyons plus esclaves du péché, car celui qui est mort est libre du péché. Amen. Zot pe konpran sa bien? Ki bizin depouye? Ki bizin fer? Nou zene, priye pou nou aret fer pese? Ouswa nou les nou depouy sa vieil homme la, parski dapre lord de Dieu, linn krisifie, depi Zezi inn krisifie, linn krisifie lor lakrwa. Si nou mintenir li koumsa, si nou get li koumsa, si nou, zot konpran ki mo pe dir? E enn plas li dir sa, mo get enn ti kou. Le verset 11. Romains chapitre 6, verset 11. Ainsi, vous-mêmes, regardez-vous comme morts au péché et comme vivants pour Dieu en Jésus-Christ. Hein? Eski linn dir ou koumsa fer Lesintespri vinn gete si ou mor o pese? Eski linn dir ou fer Zezi vinn gete si ou mor o pese? Non! Li dir twa to bizin get twa kom tel. Nou la mem? Get twa kom tel. Enn zour, kan mo pe koze avek kikenn, mo dir li, tel ki Zezi ete, pourtan mo pe dir enn verse Labib, hein? Mo pe koze ek enn kretien siper spiritiel la, hein? Mo dir li, tel ki Zezi ete lao lor letronn, tel ki mo ete isiba. Frer, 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 fer atansion, hein, Dieu dir, laparol de Dieu dir, Dieu résiste aux orgueilleux, hein. Ki li le dir mwa par la? Sa ve dir mo orgeye. Abe laparol de Dieu dir dan 1 Jean chapitre 4, verset 17, tel qu'il est là-haut, sur le trône là, tel nous sommes ici-bas. Konpran? Eski lorgey sa? Hein? Ala inn dir mwa koumsa, regard mwa kom mor o pese. Mo get mwa kom mor, olie toulezour mwa pe vini pe zene, priye pou aret fer pese. Mo get mwa kom mor, kouma enn zafer paret, mo dir, e, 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 fer atansion, hein, parski to'nn mor a sa.